what people want. Nobody should think that what is happening today, or what has been happening in the last 2 days, is a mere change of guard. Not a mere change of guard. I think this is a fundamental change in the politics of our country. GNTV releasing life EDGAR AKAMPA nukwenda kwashira ntyo ebiro y'okwezi ni 10 okwezi ko kubanza omwaka gw'2024 Omushana Gw Ebyobutegyeki nukwe twatandika tutyo kandi mwena kumuri nimba kundwa kimwe mbebaza mwe bari kureba TV ya buri mahoro kugirebera mwe bari kunda program zitu nka GNTV kandi nyongera buryaho kutabarusya omwaka w'abantu ho ate ko program ujye mu rwo kubanza muri uyu mwaka ira kugira ngo n'ikirungi ebiro twatambuza muri 10 omwaka gw'2024 umwaka guru mu byingi sofa agutwatanze kwego 2010 kubera amazima ibyo twihanga twine mikoro minje benegendo misho twine mikoro minje yitwerekeriye na mnongo muri kwezi abagenyi batarabona bamwe abakuza kubana ibijano batwegitaho very soon ombwiro mu 2020 kutaka rero 2020 kugendo misho twina abagenyi actually nangwana na kutana biro 15 nzagwa twina abagenyi barukutweshesha maha abora mu bembezi bihanga barumbaderegetse batarukushana gufutije kwandi bigamba kumpora ntabwo icyo gihanga twina amafura kandi hone shaha yona ntija kubana twakira abagenyi abo ebigenderwa ntija kubana tubigabo ninge bintu wabimanyireho ukukira kwa byona no kugira ngo ntongera kushaka mukama ngo aguma twire ubusinge atwire no kutebekana twabana tureba nk'abantu bitu babunda uburyo nk'abantu bitu ba Kinjojo nk'abantu bitu ba Bakagadi nk'abantu bitu ba side zokwe kabarore side zukwenda kamwenje ntongera kubagumi no kubahamiza kubagira ngo UPDF rumunegeze kwenda gukora umugwa gwayo okurigira reports zitukutunga but on top of that ruhangaro ahabo kuba araho ngo kutujyaha ngo tureba ne twija esabite yahwire tukaba turyaha mukama tukunze ntija kuma twija konka nturugaha tukuzoma kagitu araho azesha habundu kugambira ibintu bareba nka GNTV bataruna makagabo habo kugira ngo bakubyenebera ngo batarumu konka habwembere tukabe tukansasa munonga kunagiye kurengarira ngo araho abantu ibiro bikuru abatarabirire makagabo umuriza Kinjojo umuriyo myanya yoko yabwe shonga yabahekira ba EDF abizeno bateganisa itwazuri touching konka mukama abakiroho ndongera kushaba no kukiga government irigura biro mbitongore byayo ibikwatire n'ibyo kwerinda UPDF police CMI ISO na nabandi bona ba offices stars management ya RDC office zebya politics political offices n'ibindi byona kubaza kushanga mu rugero gurukansi twabasa kurwanisa ubuhekera n'ingashi abanyani bitu babemitima mibi tena abanyani bita kushora abanabinazi bitu aba ADF ijoka bano rero mwembezi wihanga kwa dressinga ukinsabira kaguta Museveni kwa dressing ihangiye for the very first time omwaka ogu nshongeriyeha bizo kwenda gamba nshongibirezi yabe nagambe yo kubanza kukira kwa byone yabe gamireho yabe ya security and be more specific ADF so turongera kusima mukama gutwamagara kandi tongera kugira amasiko kumanya ngo ibyona nibwija kwija bibaho kandi tubatunozinje reka maze ngakira bunyine mu studios buri yomwe naije kubana tugambere sabito kwetambwire nikumwakira mpora kutugambira okwari kure bihangarye ahabirari nebintu kubidire tugende tuzamura amagwito reka ntandike na Adam Abbas ubunumwana witu kandi hona nabwe na sa regular panelist aha ata program ejo shabwe utegeki nakwakira basi were kwisha obare munonga EDGAR AKAMPA utebekanisa program eji Omushana Gw Ebyobutegyeki ntongera kubatangira banywano bitubona abakukoratera programs za TVG na mono program eji ntubebaza tubagambira ngo numukora choice ndungi okwekomera GNTV antwebaza management ya television eji abogumana bataho airtime eji kandi abanya Uganda kucenge bikutambura umuyihanga ryabo ningitira kayanje irakayowe kitinisa EDGAR
kondeminga ninga shikuhakanisa ebikorwa ebyo buzahambuki nyo nangwa ndyo musho musiramu itombo siramu twine yo raini yona ninga shiyo runyeri rwona orukwikiriza omuntu kuruga yo kwita abantu batahibe uburyaho batine cyo bamukozere ruba kuba bine cyo bamukozere bibukore byo gwinaze byo buzahambuki wada abantu waba bamane babikora mu kishane cyo busiramu nkantu bagirangu cyo busiramu na washoma Qur'an ukajimara yo kajihindura tina ori changa ngo abantu kubarukunyizya ngwiwo yekomenka bom uyijo barukena ningo ije nkacyaro utandiko yita abantu bona utambura ugende ngo gwe wono waza kuzomwiguru ntugambira ba EDF abakureba TV je okwe TV nerebwa nushanga yo na ba EDF abakugereba ubundi tinkamanya konka babariyo bakureba cyane eji ntubagambira ngo bukoro bimukora ruhanga atakubyenda ibi bukoro bimukora tibyini gurere ermuratahem abo kuba ni mukenye numukimanya ngo ibi bukorwa tibyo busiramu uburyaho mukwejweka mukore ibintu ebyo tubagambira ngo mwetise ibyo bukora byo buzahambuka imbereke mukundane n'abantu abo kuba busiramu mukugira ngo umurumu kigambo Islam kimanyisha peace nigoma kuruge kigambo Islam cyogoye no musiramu yashanga umuntu we namugera ngo assalamu alaikum peace be upon you so tubagambira ngo ibintu bimukora bira against peace kandi bira against Islam so mwetise abazahambuki mwena no muntu wena yire mu mutima gwo buzahambuki aro nabazahambuki abadakwita abantu ungaide gushanga umuntu acyaro arukara ne cyaro cyo abantu bakumwehera bakumutindana kimwe ngo gune kizahambuki aje kizahambuki ushanga umuntu arukuyeho ujuruzi nyunga fakare aduhuza ngo ukavunyonyo gende sereze nkafakare ninkora kubi nyunyu no mutima mbi ubwo nawe nabari muzahambuki so tubagambira abashije ebigamu tubukondeming nk'abasiramu batahibanyu ningaje nk'abanya Uganda tubagira ngo tukundane twatagane ukwita umuntu solution ecyamuhero wagira ngo wiki okwetambuye ecyo kubanzerizo nge mwabazyo tubwino busasi bw'amani nk'abanyambara turuzingire umushamukuru w'ekitini samakanda makanda bya senior citizen no cancer wabandize first cancer ebyafa by'abantu barushomerizo bo mukumuzika owakakoba mushamba reja gajikorera ibintu bingi politically na socially umbantu yafera myaka 81 abira ariyo mushawa wa FDC kashu barya ba FDC ababandizeho ntwebaza family ya FDC umucyara wini byanyuma former honorable yabaruba kumuzika nabamemba bona ba FDC babaru anda ko yabara cancer uburyaho wini no byabakimwe mbo bakamenya oya babire babaronderana no bururu naki so umushaho gwe twashasha munongo kumuferwa owekitini samakanda kandi ntushabango ruhanga hora yashobeze amasaseri ecyamuhero weekend ebirerumu reporter ya auditor general wa government icyo nacyo tukozere kubigabanya Uganda ajire yashoza report ibanje bakutubanje abajumbu speaker tumwiraho wa Rwampara ushawaye nare mukashushu nawe naza kutugambira abashana baki amayivuga no wenare mwabwe kintu tabecyaka shukuri yo munene abaye nare mabamana baba abanywano banje abinyina so report abashaba jo wizo report ungane kwatabanya Uganda twene ni kwatabanya ni kwata government yabashije abesente zibakwehora hati Uganda nabatubanja trillion 9 zizikiri 9 90 trillion umusente sente zo zona hati cyoreka ngo government eji ekiriyone yehore sente ibanja hati ibanja rya bibanja abajungu nibabasa kwija kutwari ihanga ryona ninga nabantu batutwarire mwedga mbwe tutinire munonga so ejo report nayo ekirungi ntakagire babandi ekirungi cyo rebye muniki wabanza no kuferwa tone twashashaniwe watahibanja kandi nacyo katuye ekirungi niki yo musabite ejo mwihanga ryawe
kirungi tinka kirebere unka tuza kwebaza ruhanga ngutukina amagara okay kandi tumushaba ngo atuhamagara marunji ubwo ryaho tuza kureba ahari Uganda nunji wewe mnonga Adam Abbas kandi wewe nakujana gusimira kimwe kandi ni wewe uri no tureba nto tureba umushana by'ubutegetsi Michael umunyeto abantu municipality nakwakira wewe bari kwija wewe mnonga bwana Edgar kandi moderator wa program eji abo kunyeta ukampa mugisha bwo kugira ngo unganire n'ihanga abantu baturiyaha nitubikiriza ngo twine contribution mpango itwa ntuteka akombe kihanga ryiteri ya Uganda amazina niraka neka turebe Michael kakushikire nangwa binyira bamanya ko munyito gwantunga mu municipality abona Edgar n'abanywana banje abonyine mu studios nimbashira chumwe kanyakira na mutahi witu iwo munatureba amhoza GNTV tunokore chamani umwako wo gutandikire fino abanywana bito mwabe bataka twegisireho onkize mbakuru se mwaka mukuru ko mwaka nebero bikuru kandi nturaningambira abantu ngureka tuhandura ingogo mwaka ngoguri okugwizire tunubwo twagwa approachinga akho niyo solution ero kubasa kuturetera bijuma by'umwaka twabireba bitahandi abanyantunga mu municipality aho kwenye hunzarwa kandi mpakunda munonga akho wotamanyiro ho kuruga naho kuzana basobota hamanya mwene weekend tufundeme bigezo byingi kandi banywani bitu bingi nyamuhango wahiguru yabakunda munonga kutukiza yabeta mwene tushasha na family zezo ngo muri umucyare kinja zarwa mecha cyanje tushasha neka yacu mugisha kandi tushasha naba tahibita bakabingo abukwe cyaro cyaferwa abantu babiri umusandemwe noreba ngo nibe bitabonera kandi tushasha nimwe kandi ntubamanyisa ngo ezo plans za nyamuhanga ezakagize sigariza ntwishiza ngo wari kutekaho kandi wari kwiyaho Ugandeji umusandeji hashobuye report emwe erukwereka nti twine abantu abakurenga muri kakaga 6,000 twokwe but ghost employees from government hazana icyo busasa ghost employees abantu barumu bateka teko ho kubana bakora government because an employee nabana natunga salary natunga umushahara so mwe twina abantu bakurenga it's 6,000 plus ntimwese munina amaretere exact kunka kace as per the report nikereka ngo abantu bakurenga muri kakaga nabashashurwa umushahara wa government kunka batakora either bakafa ningashi bakahumuzubwa ningashi bakataha batakumanywa kunka no bashashura batarukora haza nicyo kwerarikiriza omuwiki ni yemwe bwana Edgar turumuntu tureba umwaka gurumuntu gutandika yes turumuntu tutayisa abagenyi bingi konko mugenyo rukwetagisa kubanza wazo wa neighbor kwehora senti ezo kumurisa natari mugenyi omugenyi rukwetaga kugira ngo omugenyi rukwetaga kugira ngo yakutayayira tekandi gahanzo wa basa mpaka senti ninga mugenyi rukwetaga kugira ngo guzita kari yawe obase kumurisa ubwo mugenyi nataba mugenyi abanyayuganda nabo tuzura misho especially aside ya finances is gendiro musamitsezi is toast nyo mukwezi kumwe ano tushasha munonga wano rebe kugenda misho mu Uganda ukahura ngo summit emwe emuneza mu over 53 billion hazo kahura ro kugira ngo oho uno kwa stamisa government kwa sente yazo umuntu umwe kombeka aho abagenyi barastame kandi akagashashurwa kunga twarga yoko bwana Edgar abashaho abo mwihanga
n'abantu bareba GNTV ntubashaba muruge mushobora rihanga obasenyiga eri mu public ne senyiga ninga neshinde kinde kikwenda kwishaniza na senyiga na kofu exactly nuna byanti nitamba mulongo mbantu abantu abatestingire covid batari umuntu bamubera ekintecho nikirarikiriza kandi Ministry of Health mwine kuruge mu addressing eshongeji abo kubasenyiga ari kwetagiso umuntu kuzakitanda none nhaza amakashonshore cyakandi mwene twine kuruge abanya-Uganda bakamanya n'iki cyenyine tinkumanya abapanelist batahi banje ko umutura kiri kita konganyo huntamburire bigumire bitahandi nimbakira mwena reka tambure hamwe programme mwebere muno producer Isaac ndi kumanya wo in that short video na ningishaho bring it briefly then mayuko abanza tugambira habira ari turi kugunza mutikuzo wa King there's like a small video akundebere nka nakayeza producer ndi kumanya yawa kine asekatera mayuko abayo na ninka one of the areas zo umfiridi yawo ndi kumanya producer ko yakwatakine I continue okay you just play that one and briefly we see very short kokani ndango tugambira ko birori uryabo what exactly you are doing. It is a short video there. That one. Hey, urugezi wano mango kinga harumbugo okashika hina kashana karugire yo kushinga cyo tibyangu ninyende kuzo Ashara bakukera okay bahinda mwene cyane no bare bavuga ko gihe matawuni Suti yanje yo kubanza nkagiho okushuma yo village mates tindi kumanya konga what were you abona Edgar twide kwikiriza kandi tukamanyisa abantu bo n'abanya-Uganda ngwarwo mu office eze ko tezo kazujure ninga shitayo kazihamu no kurwa gatiyeta huni wine ko ine backup ya agriculture kandi enjiri eitu umuntu tambuzo mbantu ne kugira ngo abantu basimuke bakore abantu basimuke nakachena kinji babe binemere omakagabo so haza jenjiri to kugitambuza media honka okazinge mikono abanya-Uganda ni understanding ekintu cyo no bagambira wabori involved practically so mwenaho mbindi muri ntunga mu municipality kandi mu cyaro kimwe cyo kweta mpama ndukugesha buru konkatu ntugarra mamani abahingi bo kubereka ngo okuhinga ni yentandikiro ya buri kimwe cyona wori yo kubingo bworo ine kubingo inemera umuntu mwenu enjireje tumuntu gitambuza kandi abantu bano baje appreciatinga kandi tushabana mu Uganda wena necha mazuma efukate kubiha kandi emerete rubura katare speaker king nakwakira kandi yes webare moderator n'abatayi banje n'abakira honorable Basi honorable Michael kandi moderator webare abafuture abantu banyita mwese Gotv King n'abareterenda mu kuruga rwa Mpara district abakozi ba Rwampara na leaders ba Rwampara bona kandi kirarwa members ba parliament kuragaza RC1 mwe bari muri n'umukora kandi nakoreterenda mu kuruga mu kibina cyanje cya NRM amuna no wa president witu Museveni abakutureba weekend ibirime birungi nebi icyo kubanza ikibe kibiro wanje rochi ya personal C1 witu wandija kandi ya personal murungi afira tarbibi sorry akasiba nakora nabandi bari mu rukiko yakora psinga yafa kandi twamuzika today kandi nyine mu activities za monitoring projects zirizo zikorwa imihanda amashomero nambwene umbire ndakabarama ayo mbakora umuhanda gwabo na norutindo kandi niza kubandi no mashomero na namarwara gwa yo mbombeka turiyo ndukorebye kugira ngo abutwire contracts
baguma ntubahikaho bareke gukora ibintu biri shodi okay kugira ngo monitoring abe namanyangu turwito nkabebembeze tusi ibyo ariyo nakora kandi tero muranga mwina uba kwasa projects za government kumuzikorage akuba government ni leta sente gukora umuntu witwabije nabaso butekorera kuko contract ubaherezo rebeka ngo cyo producinga ni cyane nabani ngenda kushemerwaho na summit zo kuba mu Uganda nyonkanye ko mwebembeza nashanga ngo nka urukiko rw'aba speakers Rio Manya Nana Rain Summit na G77 ngo bategekire kubija Uganda. It is a good gesture by them. First of all, host to them. Okubatayise. Yes, it is a good gesture kugira ngo twikiriza Uganda mutayise ninga tuyijowanyi. At some point ine kikumanyiza. Nkimanyisa ngo no turabe yesi ine bitaterire. Konka no manyango haro family ta costing abageni. Tatayise. N'abantu kugira ngo tubatayise konka family. Konka abantu tubenda kuzaye. But n'abantu ngo wananga bagira ngo tukuza kuzaye. So that factor yo kugira ngo abantu babasa kwija uwitu kutayaya n'ikironi. Kandi nyenda gambira abantu buri jo bwona. Ko abantu nda kugira abageni uri kumangu baza kwijo wawe. Ine byo futereze bitagizire bitatu. Kureka cyinkwanga. No kuteka no kumanya ngo mwenda kubona abagenyi mukabona futandika futereza. Shemere kuguma twede. Tokura futereza tokura kombera abagenyi shemere kuguma twede shemere kuguma tutemurire compound yitu. Futari kugira ngo ubu waza kufuna kakushikire kuja kutayayira ngo bone kushusha ki imbuga. Vera tugume twetebekanise abagenyi kwije. Nyo nintekateka n'inchiko za coga munenche nazo zayenda zijizigaruko mu Uganda. One ine kikumanyiza urukiko rw'aba speakers ubero ryaha kubahirize meeting zabo ati bakwata abakuza kasese baza kasese abakuza Lake Victoria abakuza nkai ine kikumanyiza there is that earning babiyeno barye byo kurya bitu bemba ry'amahuri gitu titine mutekateka ngo ino muntu arugire USA ninga ino muntu arugire South Africa yija nemereye yo kurya nkebero nkabishatu ninga dino so bemba rya food yitu kureka no kushaba kugira ngo meetings nkezo zagumazije kandi zereka kutsigo mu mabanje habe hariho ways zo kugira ngo kumarayo mwija meetings zanzirfa mu facilitating actually we earn from those meetings aisha kandi turiyo nka government ntugambira abantu ngo akaruru karumu ariyo naza kwijo kunyunga structures therefore abari interested mutandike ku mobilizing Munda bebembeza barababera bebembeza barunji abarababeriraka kandi nangona nyenda no kuhendera wende kugambira abaziri no ndaye ninja kucikomentinga muna school fees yatahamu harmechizo no buga no muntu nagamba wenka school fees tajine imbera tebonira armama banja no shanga umuntu akarire roni arikuza kumurira umwana nahati yaza konzera ndi joroni muna abanyenda kushaba abazire murye kake mushomesa abana banyu konka kandi ushomesa zaho kubasa utakareba niba wawe yatwara umwana umwishomero ry'amani rukushashura miliyoni zishatu utananye niryo nkwenda kandi urukumanya ngo miliyoni zishatu no mwaka to kujirota to kuzukora itumu ryawaza kubuza ababanda babe successful nuko ba ministers nenje abanda bingi bakashomero mu mashomero garyo ko mbyaro za mwizi za abazire b'amashomero agwenda basa yes kandi bihama abana hata na ba minister so minister ko arashomesa zo mishomero ry'amani yuko rotari ibo twaro mishomero iryo kureba ngo fees noje basa kandi ubasa no kusigaza balance ugirye konkanyenda kubashaka ngo message yo kubasa ningashi entande yo kubasa komera umwana today no kumushomesa kugira ngo nabonye ensi akora ubutaciye amani agire ci yakuregera webare nza kuba nimbiyo webare King webare Michael webare na Bass webare ba GNTV tubasimira kimwe tubebazande EDGAR AKAMPA tuje kuba tugaruka reka tumurire dakikemwe twabandi bwa tuje kuba tutakana mu gito takarwa We
We need to identify leaders who know people's problems, who know people's needs, who know what people want. Nobody should think that what is happening today or what has been happening in the last 2 days is a mere change of guard. I think this is a fundamental change in the politics of our country. This is GNTV, releasing life. Buyugira nyaffe Uganda ku Radio Africa. Tolemwa kumwenya. Oluwaka mwenyu akajjudde abanywanyi. Embeera y'obudde yatukolako mukwano. N'obutonde obutubeezaawo. Ne butusobozesa buli omu okubeerawo mu ngeri ye. Kuba ffenna tuli banjawulo. Ne mu ngeri gye tukwasaganyamu emirimu gyaffe. Naye ekitugatta ne tufuuka omuntu omu. Bwe buwoomyo obuva mu kyokunywa. Ekyaleeruya GNTV drink. N'aleeruya tamarind drink. Eddekende erikumala ennyonta. Ate nga wejjanjaba omubiri gwo. Ekyokunywa kino kye kitegeera emibiri gyaffe. Kuba kya butonde 100 ku 100. Woomerwa ekyokunywa ekirimu omubisi gw'enkooge. Aleeruya tamarind drink. N'aleeruya GNTV drink. Bikolebwa ba Aleeruya Reflexology Healthy Solution and Nutritional Research Center Limited. Weefunira ekyokunywa kya Aleeruya leero okuva ku maduuka wonna. Bakubire ku noti 393 24 15 66. Nensala y'ekigambo okwirimu amaanyi ohendekera omutima King of Kings Church hamwe na Bishop Silas Saiva na Bishop Nicola Tayebwa mbakumayisa ku Sunday service zitandika shayi nechweka mpaka shayi na nechweka. Service ya kabiri etandika shayi na nechweka mpaka shamushanju nechweka. Prayer extra etandika shamushanju nechweka mpaka shamwenda. Youth service etandika shayi 10 nechweka mpaka 12 nechweka. Ijafushabe hamwa King of Kings Church ebyabyona biterere. King of Kings Church, loving God, loving you. If you can to bring it here, you don't sickness can never handle you. Because you reach somewhere and you hear what is enough and you say, no. Sagara. This is GNTV, releasing life. We need to identify leaders who know people's problems, who know people's needs, who know what people want. Nobody should think
that what is happening today, or what has been happening in the last few days, is a mere change of guard. I think this is a fundamental change in the politics of our country. AKAMPA ni kusimila chimeni nkwebaza Omushana Gw Ebyobutegyeki kandi nongera kutangira icyo gakiranye cya kabiri ko kijastio kandi kutuyatandika tutyo ezo kwenda kushobora rizo abantu tuje kuba kuromura amaguru ya screen yawo cyo kontureba nenchi ekiri kubasa gukora kutungura ihanga ryitu Uganda umwaka uko cyo kuba tureba byinji software mutoki nturebe cya kwasa gukora kugira ngo turiyo mu process yentunguka turiyo mu process ya development turiyo mu process yo kurakurana konka hariho key areas tuje kuba tureba mwenu nko kushanga report eribonegera ngo mazima abantu bakurenga kakaga bariyaha batunga sente zibakwe batari supposed gutunga abo kuba tabaroho ubwo ni kingi ubwo no Michael ubwo na basi konka tabaro konka no batunga imishara okuza kushanga ukashanga reports tuje tutunga mako gwa twatunga report ya bire nerwo muri district ya Ntunga mu rukanga bakwatera n'amarwara gabegaro gataka bahuga ghost hospitals tutunga report yitwa aro report nabani neba Wachiti nsa Frank Baine arakugamba bakwatera n'ibya prisons by'ibihome mwijurana byo batureba ibihome abantu bitaga ibihome abantu bitaga ibinemishango kwasa kubakoma ibihome binaro report kugira ngo bino mwijurano minji munonga abasiba baryo ibihome no bakire ibihome bibaruma haza district yebembire kutunga mwijurano gwabe kwatera ibihome neyisingira hapa so na district zindo kuzuza kugira kuratana. That's also a story that is there. Twabana tureba amabanja kutwine kihanga twabana tureba education system nguto zitu by'amashanyarazi by'ami ecyakubasa kuretera twatunga enkurakurana nkabanya Uganda ecyakwasa kuretera twarga omumbere iturumu tukazo mundije omwako gumusiya no kweyongerayo niki mwene byo twenda kutera mutoki twabasa kureba je nimshirika tandike one nijo tandikana king abo nshonga yo kugira ngo cyo kwanda cyabyona yo in an elective position you're elected, you're a leader, not only a sub-county leader or a district leader, you're a national leader. Konka, you belong to a party that is in governance right now, but you are incarnation of national leadership movement NRM. Nibyinje byo rukureba side yawe one nkomwe mbezi ecyakabiri nkomuzire ecyakashatu nkomnya Uganda. So tureba umwaka musego tutandika twakozemo 2010 ecywa kwasa bono reba ecyakorwa kugira ngo tutunguke niki moderator webare n'abakutureba messages umwe nazirebere abanyarwanda parabo batiyo namwe naraba kutureba ngo turebera Kampala. Okay. Umwe moderator ubwo mwaka nabagwetho mwaka go kuba serious. Let me use the word serious kugira ngo 2021 twaturiyo mukaru atwaye amabebembezi niyo rukuma wowe yihiremo niyo rukumanga ko wamwihiremo constituency yanyu ningo mu district yanyu 2022 habe harimo ka cyabugenyi maybe umwebembezi takamanyira hakuza maybe umwebembezi akiri mushyari we nayiga offices na 2024 no mwaka go kuba serious akubona kugura determining na 2025 na 2026 konga in this country, and I will speak this as a member of NRM. Akubandi ndero C5 councillor wa NRM speaker arukulining with NRM that ihanga ryitu hinahirukuza konka yine bintu ebiriyo bitutangira ebiriyo bitambikono along the way as we push ngoko kubano vuga moto korukuza Kampala konka shango mpira guyo nugufa aza mpira gwafa kabura guteka teko kajota katugumize mutuvuga at the end of the day moto kawone hindre jizireta eyemerire. So it is upon us ito aba NRM kugira ngo turabe turi tuvuga moto keje ompira bugwafa kandi akajero watugambira namwe nyo think endaga ngo umuntu agambire nkaba nupu ninga ba FDC n'abantu babya ako bari yaheru ya basi so hato mpira warabe uriyo novuga uruko baruka komoroka
ningo mpira kukafana ushanga iyo moto utakachimanya ngo mpira gwagera guta gwafa so ato muntu urya hero akuja twonko mpira go gwagera guta guriyo no gwa mumika ninyenda ngo twicerezane ubwo mwaka na neje myaka yaza kubaho abarabutura betu ryo tuvuga government agent tutwaro misho twicereza abatari mu nda katugire baturebere bizubahibere kandi ko ari akuja teke nikizo we rectify abatari mu nda bawe baturebere bibizo ntubasa kureba yo nitu konkato waroshe nabasa kureba speed because imwe actually nyowe I always call them abantu abakubasa kucheckinga abakwabura government in other countries where here politics the opposition people the opposition no bajeta alternative government can advisors bachi ba ruling government kugira ngo tuwicereze hagere baraguma batugambira tureke kubyete bya politics twicereza ngo ebi batugambira we rectify them ecyo kubanza musteko kurwanza corruption ekirinde ko kukigarukamo dena na hasi inari twaba turi aro minister twantugamba nawe yagira ati twaba tutarwanise corruption nekizo no bagenda ba rotating sente ka jenka ministry bagira ngo twenda gukora umuhanda kananka bagutekaho billions zoba ni 5 sente bakiza gukora ikintu cya billions 5 okije noje gukora assessment ushanga na billion 5 so Uganda twaba twenda kumuvinga on a very faster speed and development musteko kwicerezana ngo corruption tuji demonizing mwene ebembi na n'umuntu ora corrupt ekizubunizo tubahiri omuntu ari kubarire sente za government ari renguza akija tumuhentero yo misho tumwe tumuntu wamani nyenda kushaba government na president with Museveni that this time around let's be tough on fighting corruption umugore wako noreba ngo corruption te base kubanzwa president Museveni ko hakuza president Museveni ko address yakuza kora president Museveni ko kwanagamba ya security takubura kugamba mu corruption ni shaba ngo corruption ati the offices tikwaza kusubara hatu munazeza no kuzeza zikurwanza ni shaba ngo corruption itiro tuza kurwanza ebereke kuba fighting with our words fighting corruption with actions nakakora aborire sente zo muhanda bakukwate sente baguze byawe sente zabandi ugirota uzigarure uguze property yawe omanye nabandi barebera ngo nkananka kwa kutwara ikintu kitari cye nekintu then nabandi generation eri neija eri kumanya ngo corruption nekintu kibi kitari cyo kwakira na no kukura nacyo ecyakabiro mwa moderator ntutekwa gukora realignment of ministries, agents and departments but we mbakigamba ntwenda kubwiteje but this is the right time nogiro toshanga abemba gambira ghost workers abarya oshanga omu ministry ya let me use kankosi ministries ezikumanya oshanga mwine ministry ya agriculture mwine NADS mwine nichi operational wealth creation mwine PDM mwine hato muhona oshanga mwena na ghost workers bakugera bakuru twine ministry ya works twine road fund twine manya ministry union ebyona for what let's realign we merge these departments and ministries sente zabandi zenda kugendera kwibirwa kuninga kurwo zigire kintu kizakora umwe moderator nabakutureba this time round abanyarwanda tebagenda politics zo kwija twaga nibenda service nkai ground nyenda kugambira ngo hato umuntu wa isinjiro umuntu wa ntungamo umuntu wa Rwampara yaza kushanga kashango weye ayino muhanda murungi ayina amashanyarazi ayina mizi ayina ishomero na nirwaro tine kindi cyakuba nabanje na government nene biyo kuzafitera karuru mukasiba numwerera nankaje nanyenda kuswara ibintu byanje mukatare umuhanda ukozire amashanyarazi gari ebyoma byo kuprocessinga birihi ninga nyenda gukora business yanje bane duko bane baro bane amashanyarazi gari amizi aronga witu arogo kuzafutambura ushaka umuntu natambura 3 hours kuza kurwanda mizi eshaisha naza kurondo mwanyo guhamizi kugira ngo akataha mara ya mizi akamara 3 hours atakataye so turiyo tugira ngo let's work on those things ebe binte bikunyiga abantu namwe nishaba mukezi summit zabazirukunu summit yayija kuno ejire shinti chiyasaga hagire projects mengo abantu biziro witu konka twajeje twabarobinga rene cha kandi omwanda abanyarwanda umwe nimba sasa
nturama banje billions trillions manya zingahe konka twaye akanka cyaroke ayebuze zo trillions zo bagamba zo zigire no muhanda tagurebere n'amashanyarazi tugakashiro weye na mizi tagine hata yebuza baba kutwarize sentence konka nabanyenda kugamba ndukwenda kuhendera anshongeye kugira ngo itwe nkihanga kana president n'aba NRM pate yindu ngo tube serious Umurebe ngo tumu serious. Ahamwe turi serious. Service delivery. Obuhereza. Kuba reba roketinga bane sente nezo muhanda reka zikore ki umuhanda. Ezirwaro reka zikora irwaro. Ni ukora abo ine salary yawe. Ijo mbire ndi Rwanda moderator. Wahika Rwanda bakuza kuhereza umurumo. Nga permanent secretary. Ninga any position. No banza bakugambira ngo salary yawe se nemitwaro kinana no yikereza kugikorera wota kujibaso GNTV leta yandemo kore wikereza ngo ngusare yo nemitwaro kinana biru nuzo sente zo ragirota muntu kuba arakora byo miliyoni 20 zigiza project miliyoni 20 neza project akwa sare yawe leta sare yawe Rwanda nabakoma ba minister bari yombeho ni twabo nabaza no buryo muchome nabaza bazamu kungano reba twasabota biru ekibyo ni nkoreka no kugira ngo twakaze na miezi kaga ba ministers bari ekibyo ni nkoreka kugira ngo we must be serious kind fighting corruption across tureka kugira tuti manyangu bagirwana sayiguru kandi hatshama no si wani yokatandika kubari warya ki enguzi ninganyo kanza rukashaka nyundo yinjiranta ningenguzi mureke twicerezane ngo project korera project y'abantu ekoro nabanyenda kuhendera na necho kugira ngo moderator obubwira buturuha ubwo mwaka kuhatwe kuya 2024 kuzanga 2025 aho baza kuzo primary mureke tukorera abantu enyuma y'ibitwe staka koze tubitereze na nyancha kare wabano ijanosha bakaruru no gambira president turuntu nshabakaruka president nshabaka member wa parliament obo yine bintu mukozere bikugamba oyinete kadege kugira ngo obwire umwaheza tumukorera abantu turuntu kora konka twenda mo are bintu bitushemere gukora turyo mid term bayide turi nka mid term muri turyo myaka 2 n'ecweka turuntu zo mu bakashatu turuntu tugira ngo omuntu wabano zagamba wafika nko mu community omuntu wano mujye tukozere ikintu kananga abe nagira ata abe nakirebe so kanyana no kushaba abanyayuganda na mironga aba young generation ngo agurikara cyatu genzere twaji mamisho kandi niyo every day omo muri mbara abantu barye byo kurya hotel zirimo tino rukurara kwe tino rukusiba kwe konka no shanga abantu abaryo mu production ya yemere barabaki nyenda kumanyisa abanyayuganda ngukora abo ine yita karya uruko hasa kwingo bana karoti wa cabbage we nyanya wachi iwozitekeyo ako bakatare kazire katakara konka nito nkihangana pate yitu tureke kwate sente nyingi kandi tukabura kuziteka mu production tukaziteka handa yizitashime kugera zita so of recent hires handa ufutekateka utwo aho sente zikuzaza shobora kuzana inganga ara supplementary budget yo mu moderator hirize kushora naronda musente zikuza amuntu waburijo zabura nimba sobita jigambe zishayunka imwabo kutureba nimwe barya no mujimanye esente zikuza aha muntu waburijo kugira ngo ayongere mu production nko magori karje zabura umuntu wabuje producing iki kashati abantu haza bari bayido babakoze konka no shanga umuntu ari kwetaga kwataraho shanga umuntu ari kwetaga kwataraho azo mu kwataraho tena changu abantu nibende imihanda mu ngiyo kurabya mu ncuna nini ngambira hata umuntu yaza kujya atakashanga imihanda ya Mwizerumu imihanda ya Bugamba imihanda ya Ntunga begero kutoro munanka no shanga arebye abantu baburijo bakwekorera kuko arebye kubaremo umuntu waburijo utakubasa kwekorera amashanyarazi takubasa kwekorera amizi takubasa kwekorera imihanda so government yakorebyo rero nitwa abantu ababurijo turebe ko futura kwateho ecyamuhera umunonga nzitekwa kongera amamani security as a country washanga obutaya yise delegates nkabo assassinators batera a certain prominent pastor amasas na driver we have obutaya yise such prominent dignitaries ngo kamwenje ADF bayoni bitabana ntutekwa kwija tubanze tu protecting abantu bitu na nihanga then tubone kuza protecting ahewe
Uganda n'abatumanyaje uko kikawe waba wahe wargo kaza Somalia Uganda ni yamani waza DR Congo turya bamani waza Central African Republic turya bamani konka kandi amani tukagizira hero azumunda ntwetaga kugumiza mutukenyweza mwe twaza kuyamba abantu basi tubinze mangu witwagizira hata are safe. GNTV releasing life ninkusimira kimwe kwebaza webare nakubayo webare ryo natureba mwe n'abatiba screen zanyu mwana wanje Ariana. Thank you very much for watching kandi nongera kugira uri kunda mno Michael. Yes sir. When we get back to business yon tugeze ho kwenda kureba what can be done ihangeri riyo ndukurakura namazi kandi to know ways je kugira ngo everything yon tuzamu reba mpaho twatunga abagenya babyo bija it means a lot ko king ya kigamba konka n'icyo cyo kubasa kubanogera cyakwetaga kugira ngo tukakwatiraho uburyaho kitkozere kitatebeye kine because umwaka umukalenda yitu no mukalenda tujyo mukwezi ko kubanza but in the financial year twatambwira because it begins in July ends in June, so basically tujya hagati tujyo tutambura mu financial bwana Edgar in the statement you akora aho kutureba n'abatabi banje abonye no mu studios nye n'abamanyise ihanga terikakura ditine bantu bari in other words ihanga terikatambura tukajya mu ihanga ryakurakurana umuntu uri kuturo mu ihangeri ariyo munjara noreba harhenjara harona nenjara kaguti timo nyoburu nyankoro no rumanyi hati nyankoro wantunga motinza ko harhenjara yonkomanya hata harhenjara kaguti negenjara renge series haza niyo turi umunsi mwe tugamba ahihanga kugenda mishu tubaze twakonsideringa abantu abakuturo mu ihanga aho kwihanga twajya ngwihanga rumundu rukura konkuka shangwa ihanga risigira abantu abo mu ihangeri enkura kura nejo netaro ndetse kintu kugizaho kugamba niyo ninde ngo government eshemere kugarakayo kace ekaza drawing board ekafocusinga munonga are changing the mindset of Ugandans entekateka yo munya Uganda abo ko twasigara tugabe abantu tumuhinge sikumara twasiga abantu bagamba nti ntwenda amashanyarazi ijombe hinobumbe ndio muri ntungamo umuntu umuyanganiza yajya ati atatiwe katurebe byo muno ugamba atokubimanya ati no wakureta amashanyarazi kikondoka kisi yanju yanje ninza kushaba ezira kore wayaringa umuntu wanyitegereza nubwo kureta kikondo cy'amashanyarazi okakisi yanju yes akugis atshana wano mpane za wiring impliedly abantu abatu umuntu ronda amashanyarazi tibine na za wiring zo gukora ki ndemekere kwa ndamashanyarazi mbaye wanyitegereza no eshiri muri niyo mindset y'inu muningamba ezeshaha twine kureba omunya Uganda akatambura atana pace yihangirira umuntu ritambura turiyo mu ihanga erukweta gemishoro kandi rishi konke mishoro we muneruga taruho obonye tigereza kanko example nebasa ku simplifying buri kimwe cyone itwa ntungamo especially ko municipality turiye abahingi b'ibitoki obonye tigereza omuntu ashito cyeno mwenda y'icya bitano konko bamwenda y'icya bitano omukwezi natembe ibitoki bitano byo ko mu rutoki rwona haza ino rutoki ruhango ya ekibiri obonye tigereza now omuntu wa kabiri ya ekibiri na rutoki yes ebyaruguza ebindi bizo munda now realistic twe tureba tujya oko muntu yes government ne mwenda humushoro konga twakora takure ngo ecyamu nakora cyayonja production yacu rwo ryo rutoke yasharura rutoke byingi twafuna umushoro mwingi byebye bihimba nkebyo umusiriku yaye yaguhinga gwayeza yasharura byingi na government yamuye umushoro wentigereza niyo ngere yonka turatambuze abanya Uganda umwaka wo gutwade kugira ngo ihanga rigendo misho on steady progress niyo ango itune kurebera hebinga ijo kana gambire ntabantu basharurire bihimba embiwe bakajugura 15 erizoba ebihimba bishorira 15 12 implied ogo muntu ziyati yonze kuzo kurugamo kandi bice byasharura nabyo government yakora ki nebyenda ho mushoro bachira no ntutukujirayo tukajya ngo number 1 factor itwine kureba no kureba abantu bitu benyima
abantu bita kutandikirwa tutakarebera factories tutakarebere sente z'urugahero yihanga takarebere umunya Uganda yaza kuyambwata kureka ngo yaba part of the development ahubwo bwana Edgar twina abana bingi abashomire abastami tukujya ngo bakunzira actually abantu turebanye no mu munyetegereze mu nshongeke Uganda twina abana bingi abakunda okora twina abana bingi twina eminyeto mingi rukundo okora the question is batandikira nkai ata no twine ku empowering tukebuza umunya Uganda ogwo munaza kushaka noza umunya Uganda aza kufuna loan ari mu kizu tujana aza kufuna loan era boosting namwe natumzo mu ihumuka ry'abana sako banka money lenders bari mu season yabo yo gukora abwe umuntu abunazo mbanga kuri loan sakos banks money lenders abona bakafuna yes hatu bazo mu season yabo yo gukora wishonga umunya Uganda na ina sente ezukumara hekizu hazo buzamara hekizu twiyangwe sente zagaruka for example umunya Uganda kwirwa mu banka yo sente kongaza kushasha school fees ngo kuyazi hariyo mu banka niko arazidengai a bank slip norebuzu bobwe implied by all means bank ejo electoral property yasinga haza necho busasi kugira ngo ebintu nkebyo bino bibaho kunka abakwene abachakwene kwata ho munonga bakateka ho emergency emikono bagizingira so ni nyonje kumanyisa abanyayuganda bano batureba abuchikwata umwena tubena ngo Uganda ekura speed konko umuntu witu wenyuma ningasho umuntu wawe uje takare wenyuma we umuntu umunya Uganda taramuna pesi ni yemwe nenkura kwa cyo kurenta at the end of the day musigantu twiruka ngaheru kuza kwehora sente kandi cyo busasi kuzukika nkomu ezo sente nazizire uza kuroti ohura batayibita twasinje ngo batucicirire ngo barabize miteka ngo member wa parliament wa biro speaker kwara humure yayabire speaker ebisanje bishatu mu imodoka ishatu za miliyoni rukaga owo umuntu wa in pension umuntu wa binashashurwa sente zumwanyinjo mu ihanga necho busasi mbwedu nureke kabe cyesho ngo turwanze corruption konke cyo mukireta corruption egi niki no tubine kureba abanya Uganda tubabire nurtured to govern babire nurtured to rule nijogorant buri muntu wena rukurugayo yayabire omuntu mu appointing abwa kansara wo mwanya haza kwemyaka ebere kirakura musi y'abantu kansara kwakuza kwemyaka ebere nabatacyana akwa nareba grade yakora ki nabwo ryo something manyoko kiriki konkeje ni reality abanya Uganda abantu batorera bakimanya so moving forward twantu left ko mwaka tukatandika mwaka oguralete impact on development yihanga abo kuyihanga ryande tambura twange ninga twikirize ihanga nitambura mushoro go muntu kuko bwana Edgar nyere kumanyise ngo amashanyaraza gutugambagara ho mushoro go mane amizi no kushaba service fee oyibuza service fee ni service fee yanekorwa kugira ngo ushango ine service fee yemitware biro kwezi ni cyenyine haza ezinzo shonge zimuzitega sabanya Uganda kandi ezunzi bahindaringa kugira ngo batere step bazo mundije ukabwana Edgar wa empowering umunya Uganda mindset naboneka hinduka kandi akarengo byarukora kwa kuza kusharura haje cyaragamo ecyamazima no wabingo bworo kutandikira household level nikimayisa ngo ihanga ryafunentasi konka bwana Edgar oho koma ku planninga kugira ngo ekibirito wanje kukirabure kasanyine ibaho mugiga abana banje lunch kwera abure narabasindiko waneiba bakariye lunch bakiga ecyamazima nono mangweje family enyekizu wentijeza haza yihanga yituri turumu no kugira oti ngabwana jeza mukuyagamba ngo supplementary budget percentage pangere classified okometareba yo indeed net classified in name ya classified
hasa nishasha itwabanya Uganda yanga tine classified budget lijine konkane twara percentage hati oza kurohura bargayo omuntu mazima yaemera omu abantu nje tubasaswa abanya Uganda atabanya Uganda muterengaro ebeye chikondo cy'amashanya tugishumize tugira mitwaro nshanju twagiteka ari yana n'etano hono gwo n'umuntu orukwendeza ihanga no bwana Edgar no kimanya ngo mwihanga ryiterere ya Uganda aho entunguka yakwenetandikira twina abantu atakufuna mitwaro abiro kwezi kandi ine family yo kubisaho Wenzgereza no kimanya bwana Edgar twine district C ezo kushango line z'amashanyarazi zikiriya main road impliedly ngo omuntu orukwenda kusika amashanyarazi akagase maybe atandika ka factory ke ikachi aine kuteka bikono bikurenga 20 teza bimutwara 85 bitu bwana Edgar warakimanyire ngo kutasiya business ni actually a reported kiri businesses kumeze kutandika mu ihanga at the end of the year no chimangu kinana nitano zizigwire ejini reporteru ntwenda tusomesa abanya Uganda tubereke inshonga zenyine nani tano ahari 10 tuzikorera birthday yazo yo kwa birthday yazo impliedly ngo twatuye abantu 10 twatamuka mukatareka central market mu January okwi 12 kinana na batano nubani barondora abagure goodwill bagarka ya cyaro direct change muri ntungamo kuke ejo ninga bakuza kure bindi kandi ukaza kure bindi warwo mu central market watandika wakwata sente wazitekamu zagwa zahwamu hato kaza kore ikindi kandi n'utakine capital money ejo niyo fact y'abanya Uganda batakwenda kwikiriza nico kurebera ni kishasha na munonga umuntu muna rga bragginga ajya ngo abana bitu banu baza Saudi Arabia kore mitwaro kinana haza nateka over 6 million waza kuza Saudi Arabia ukuza gukora kuko kuza gukora zinga bwireki Wenzgereza nico granti abazire bari disappointed abanya Uganda bari disappointed kandi twatagambire z'inshonga ecyamazima ntuko bari yazamanye twine kwijaha tukagambire z'inshonga obumwe abucukwataho bakamanya ngo biri ebintu bikiro mu ihanga habuko no reba nyankwe bakigambaje ngo cyebwa juba no bworo no bugumba binje batwebembiri binji if not bona wakure background aho barugize kabitari birungi konka batwebembire nibake nangwa bagarije bakagira ngo hakiri ngashomera nka Mato primary school ninge ngashomera nka Ruchindo primary school akajya nti ebizimbeka byaza kutera abana muri mwampiro bwebembeza hakiri kamo birayizinga bo bembeza batahibanje tuteke classroom emu nibake noreba obwinazi noreba imitima mibi eriyo mbanta batwebembire cyo kure nturra tuje buri zoba buri program oshaka tugamo corruption manye bato kugireba aho kwa bakeba Wenzgereza nambwe noza kuba challenged program ya Buy Uganda Build Uganda ne basakufa abuko bacabanya Uganda bagize kare reka mutwereke example tubahereze bwa contracts buciye bwo ko enguto mu ndembo bakozire wahika honor at least as in fact zini muni ngamba Wenzgereza mun oreba ngo abanya Uganda buri yomwe biro mushahuzi obana kimaye ngo mwirwaro harimo abantu bunu bafa tinshonga naza kwate mbazi yaneza kuzo marwaro nkashatu ageze ko muntu bakano batuguze mbazi yakoye umuntu Wenzgereza ijo bitu no kimanya bwana Edgar ngweze shaha waza kuteka inyama yona ombucha nibagitera stamp yes of course rufura
warakimanyire aho bakoze bagira yes bagitera stamp warayiburze babakebire ki ko ari bagitera stamp bagikebera ki stamp niyo yakebera ari kutera stamp no mushaho konka yakebera ki manya ikibazo cyane duwacenga ki konka umunyayuganda niwo munature na ente yes none ngira kwikaho mu rufura yatwonka bo natangire kukera tukabergaho ujo garike nimwebo nk'urugire Edgar aha bibero byazo nibatera stamp akabaro stamp stamp ko leta rw'umushaho yes nayakebera ki hati nicyo kibuzo oburwiri yabukebeza stamp nabaze kibero fusta bwana speaker yakuza afite stamp ne yakuba yaheza kukibera kandi yakebera kai hati zinoshonga z'umuntu zishasha abanyayuganda wendigereza at the end of the day your money niyo yakweza stamp in the name yo kugira ngo yakora ki yakebero mwenu arihente just as kuterwa stamp ko kazi takebiro echo ntukukeshera batayibita abantu batureba konka ezo nzoshonga bwana Edgar nzoshonga ezo kushasha umunyayuganda wenzigereza nyuka katurebe Michael naye hayo umunozo mu gwakora ki gwabura konka naba creative enough kumanya ngo nazo mu cyaro nkagura yakabuzi kanje kemitwari 10 nkakateka kisigiro umwaziyo baba karire imbasafure emitwari 2 na nyincha kensi ndiko mwana wanje yishomera na nyincha kare nshakire kayanje na nyincha kare mbo munyayuganda nkabandi ntambure nawe twakitambura hati nono mweno no rinka orya bwato nugiro torushu wenzigereza adushaka ugo mwana uwawaye wa creative kikargejo level niba mwenda wo stampage okay so ndukumariza nyoni ndeka ntitwa turi abo kutungura ihanga ryicu nobiza kwana mutwa turi kutungura districts zitu district kakura etine bantu bayo so twine kwanza twachanginga mindset that's number 1 y'abanyayuganda tukamanya ngo abantu tukabakunda so gukora kandi tukabatera he embere favorable kugira ngo ebe bakora babase kubiganyirwamo GNTV releasing life Michael kandi wewe submission yawe tuja kugarukira n'insimura kimwe murebi kandi wewe nakubaje tujye mushana Ebyobutegyeki odonze kwenda kwasa kureba yana y'Igihugu Uganda rekabasa ningashani bishobora kwasa korwamo tukabasa kwantureba dukurakora nandi yegere mishora munonga tukuzahari umwaka guturumugwe kubibirwa kumyabiri abasa abo bare munonga Western side kingi yagamba wagumana onyenye mutwe Michael yagamba onyenye mutwe bataba bagame baruza gamba ninzera Uganda byo kugamba tubikawayo awazera ngo turara nase n'umujyo of course birunje harabiruma tubikawayo ngo for the first time abashabaniza kubebaza bagame bandakuru nashemerwa munonga kora ura submissions zabo kandi ngakasangu n'abanyayuganda bo kutereba for the first time abashaha for the first time as always but for today yabe bambuzoling in Basako so that word really ebyebigambo byabere birunji icyo kubanza Uganda kinyewe kinkajhangarire mbwire buringwa abo kuba imyaka teka kuzere munonga ngamba chemyaka shindo bazbamere arabashaba abagitwiremo onka Uganda kinyewe kwashangata moyo king yagira ngo structures ronda ku youth onka nyewe Uganda eji kanshobera karo wikitinisa EDGAR yakashobera kandi wajya gutugire mbwa uwire buri kushobora kare akira kakacha kimaziremo Uganda eji kanshobera konka Uganda nyene ndeba twantenda Uganda benka mahanga gando because amahanga garukurunji gariyo onka wora submissions abashijaba noreba ngo really Uganda tuturiki n'abantu abakutureba buri yo mu sitting room yeye wareba Uganda bintu kubikutambara bintu binji everything ware parliament itwine okare parliament z'amahanga gandi wareba judiciary itwine ijo angani ndebo wikitindisa justice
bamwita uhugo wabumwire Kanyihamba bakaba bari mu petition y'akaruru ka 2006 ubesije asingwa owishitini sam 7 esije akahababa kagatara ka 2006 ni kariya kenkumi bibiri na gumwe besije kuyareze kukababa bamusingiza umushango mukoti ati ngargaye nareba professor Gw Kanyihamba ata arukurgaye hati yahereze kumora ariya one of talk shows arukugambe bamamyone byabireho nko kubakoze ro kucyondoza bakashanga bese jaro wasinjira karuru nko kubaba kwasere babateka under arrest ba judges pano yabo yona bine ba justice UDC kayiteremana nabandi bakabagera barangiro ndijo wareba judiciary era under attack ukareba ibihome byitu report zukurugayo ijo hari umusigazi mbire ninganira no musigazi umwe rugazaho ino musigazi wito bakamukoma yamare ubwire buringo bamwita team hata mubuza ngo musigazi ubwi kahita kuruga mu cyome nenki ubwire weka nushabuka wayukare umusigazi kayago mu cyome bakanga kumare kuresho ngo tuzize mu kabanyaberagero nenki musigazi akagera ngo icyamazima ubwire bwebo busibe bukahwayo ugunga kubwahereze kuyo we yaremera umucome yagira ngo wita kwenda kurwo umucome nahenda gumo umucome bambuza ngo manyisaki ngo ashahera utandikire tine kinyine ho kutandikira ninzagaruko mu busho hatwiyareba bamugira ngo icyo kiragenesi dero ngo musigaze ki yakozere yagira ngo uri mushango ki hatahugwa mana yazombitinga yakwata umuntu ibitingwa kifuba bamugira ngo hati wafana chance wakuguma bamwongera imyaka indiro mukaga hati nchukoreka nanabaryo mbohome nabatina heru nito barya heru ntino mbohome abe bohome nabagira ngo bohome byijora hatoreba ngo Uganda ejo kutambara ngo Uganda eji really embera teteshemete sitindunji kunkanyo kunkora Uganda ejo shitinisa erga AKAMPA ninza kugamba nshongisha twantwera kutereza ihangari tuyine chance ngo tuyine speaker ayine bitinisa byinji cyatushara munonga ngo shitinisa RCC yabasa kurebekaho ningira hine byamukwata musigazo munyeto nima shayo na parliament na gitaham na nabanda bakutureba Nyuhe Uganda eji nani njere ngo twantwenda Uganda eji nitutube kamahanga ganje nyo ninde ngo bintu bitukomere nyuma neshonga nyingi living other factors constant kanga bajongisha eshonga yo kubanza oweshitini sa speaker right honorable king ya jigamba corruption ihanga ryona ecyaro cyora tikikakora kirimo bushuma abo kuba bo mushuma naba is an enemy of development nuwe enemy wa development ukubanza nicyo cyo kurebera mbyaro ko ngo bakwato mushuma nabamwito kumwe polisi iro mushuma ubitiro kakayibira abantu biro byinshi hata bakamukwata bamwiba ngura poli bamwita na polisi kija yamwikagera ngo nwogo yavuga yagenda yamare chikashitari chikorwa chironje so umushuma no muntu polisi akarekana yabeyafi umushuma no muntu of course kakora ku polisi ngo bakaheza babaruhire ninje bakaheza bakija hata umushuma no muntu ngo umushuma kumanya we n'umubi ngo we no bawahereza kusettinga ibintu byawe hata aro mucyaraho kakoba mchara aina ka hotel ke akagenda yayiguze sente miliyoni yatandike duka ya grocery rero kuguze byomere recently rugaza umurika ko akaduka ko yareze cassette ingati takanabire na wiki abantu bakuturebe story na bajimanya abashuma bakija numukweyere duka oba bakija ne motoka dinkumanya akaduka kona bakeyere mukazi bakamukwatana na kwena go mu Ruizi ibintu bimurengero atiyajya mutangire icyo kibiro busho bakija barete mbwa ya polisi onke embwa za polisi za ataraso zinjobire mwene je mbwa abantu bakakuba no mwe Uganda eji nayo nebera mu buntu bukushemeza
president akaruga yagira ngo yatandise okumpomera ati kuba restaurant ya police tandika kurona abashuma kuyabire yakabagdado kuyaza kubafuna yashanga yengwe zindi zazo mukuzana yaberugamo tandika kuzana nani manyangu uburyo bazakwishyuza muri rushaka GNTV releasing live yashangire yengwe zindi zazo mukaza yaberugayo yabirero bakirayo ati no mukaze ibintu byetaga ko ati ibintu twashoberwa general government ibyo na of course ntubitare government emwe za government ya police ati ndukendere bugambo byanje icyo nani nkoreka ngo ubushumane kintu ki Uganda ije abashaba tuyibere sente nyinji ikinyera nkikugambira egihanga this is the pearl of Africa Uganda turya bagiga tuyine oil tuyine by'uburambuzi tuyine za national parks abantu nubaho umushoro umunyo gwabire kugurwa shiringi igana ndungamo muri ya ombaba hatuno gwa 10 ejiyona n'imishoro amashita buri kimwe taxes ihangande tasi kungantu ebuze sente zona ihanga kutasi arityo abantu barwampa n'inguto zikaguma zanjere abantu bakatete urutindo rukaguma rwanje rukaburu kuterebera ka ize sente zizahi sente zone za Uganda uweshitinisa EDGAR nizuhwera umbushumu so first things first Uganda age tukashemba yo kubara ababaririzi b'ibitabo kandi bajya ba government Uganda neruzi buri myaka 5 neruzi nga 25.4 trillion nisente ezukuburira umbushuma 25.4 trillion half the budget of the year half of the budget abashaba bintu babirira every after 5 years nize sente ezukuburira mu Uganda umbushuma abevana bagambaho abakozi batariyo biha nabi so that is one ebintu byabiri nibyamba bakaramoja ukabireba okubiho mboro nabo kubahoje byona ba minister ba MP ba vice president ba prime minister byona bakabyiba amabati hatu karamoja buru mukaramoja tokurebecha abantu abambagezeho kwenda kubitwara mu ngereta cyeto ari ibyo byabashyiru bakabakoma ati bakabakoma biro binga hashikuba bakana badigwe ko kandi bikizwa ko yemeye ati tinkumanya bezishonga zikiri subjudice tinkumanya bazikiryo mu koti I don't know kunga ntubarene batamba buru mukaramoja akayine kufuna embuzi kutandike kiraro buru mukaramoja akayine kufuna enju yamabati atandike koraraki abakaramoja bakaba bahire bintu byinshi abashabyo byona babyigura babitwara aha tuyine case recent case na renoza kuba umushoro yawe ndijo noza kubonyina aho shitinisa kacebeza abantu bakakoba bine kibuzo nishaba abantu bakakubira kanari sike wishitenisa EDGAR wogu nyonyine cyaze ni mukahi nchakare nako bayine kacebeza ntukushabo mutuburize kibuzo iki ishomero rya madarasa Hamza one of the pioneer schools umurimba ra aga UPE nanye ngashomera yo classes zimwa amashomero gashomisa abantu bona for over the years babire baheze ko barobinjera fence perimeter wall iriya matafari esente zaharize kwijo mu government zashiro mu kanso bakuza kufuna fence rukwetoro rishomene hangu takaryawe nrango kuba bire baba encroach azabire batandika kutegana site karishomereri abakanse sente wabazitire abatakabire baryaho abashabari takatimba ubutimbu batandika kutera bebuza fence yimwe atugambire esente zitukurebeza umwajo hizo mbaje kaneza fence kaneza perimeter wall yamaza akatimba n'umukaza ngukandi esente bazirire icyo batira katimba abana baba bari aheru
baryo no bazana abaryo mu ndana bazana n'abarya hejuru menurya okay mutsasire ya ejonga ke kushekeramu ngana umane ngamba ya bus nayo hati abaryo mu ndana bazana n'abarya hati ubwana bwa primary buryo mu nda nubureba tubucyo nubureba everything kiga heru nibazana n'abaheru bakora ki otoyebuza ezi sente bashaba ziri kinga ryahane speaker nozagama n'abashaba wabaha ntushabu wishitiniza abantu bakakoba ryo mu busasi akatimba nibenda kwedima bakangi uba bakacwe uba bakatubakenda Johnson twenda kwedima ndio yebembi hati no of course icyo tinkachikora ninkimangu eberagero turi kukikereza hati obushuma eriyanga nabo butitire nyuma point ya kabiri ejonje herezi so kingi oishtinisa honorable icyo yachobora munonga kandi twena ntukimanya ngo Uganda sente tuzine ebintu ntwehore sente zona zikaha konka sente kuzukwikaha corruption no bushomankuzi burya higu Uganda tutakarwanise corruption kandi kikukira kutushasha oishtinisa president the legion of honor umushija rya higu rya mateka owakubire na rwanisa corruption age kandi tabifireho hati vice president akabira yo muchono uishtinisa Jessica Ruto abana banje uishtinisa right honorable prime minister abo kubona bakikiza ngo bakibe sentezo minister of finance babadia kasiji inogo wabiratira mabatachi obane chembo urugorobi abo buna bakabire no bakubire example ukaba ngo bakabagihireyo atari kumanya ruyere ngo cyabegari kasipiko kamuhuru kuyagambere ari kumanya zagagarayo akata amabati akashaba amabati abamuheno bamuhira bakushaba gachi akana zagatora bukende yakwereza abantu because agiye bakagacanga ryo marwa kandi ugo wachitira achishuje mbuzuwe bona bakiba amabata gumureke kweba tari umushuma owakosaje sente ziba no wazikosa kubibona n'abariki bona n'abari abashuma kabaryo mudiva so hati corruption niyo point yo kubanza echa kabiri ndukendera EDGAR ihangeri mbimwe bitukomere kuzo mission point ya kabiri Uganda ninza kucheta twine unnecessary expenditures inshoho zambiye sente ningashi enkosambiye sente nkihanga echerika ninyendo yichirizane nanye n'abanya Uganda echo kubanza abashaba nabo babenzera kukigambaho nanowe kitinisa umunyeto Michael nawe yaenzera kukigambaho ngo Uganda hino mweshongozo omwe no bamweta Edkenzo ine bigambe byagambere akari ya program emwe yagambe bigambo abantu bamushekera bagira ngo umushada arashomera nkonyo kunkureba no shaka nagamba ari Uganda kagira ngo umuntu nabasa kore 15 enkumina a saving 15 ajizire zarira ubanyo obarire ozinga konka ine nkumina ati ariye honka kakaga nkumina ati a saving nke 15 ati musuza akatha program na Uganda yo Uganda ati Uganda togwasa kugeza utino ni twihanga bakugeza 16 turiromba baje eva manye nturiromba baje eva hatukeze samete zirion tuina abashana baza kwihore sente billion na billion kushitamisa abantu banama non aligned movement hatu webuze nkanama namu nekiyamba ki Uganda eki nakubuze migashesha tunamu namwe katandika rukumu rwenda nkagana gumu bakaba rugiro mu bandang conference eyashitamira rukumu rwenda 5 omuru Bulgaria hatu president wa Yugoslavia bakana bamwita Josip Toti akaba yine Kwame Nkrumah wa Ghana na ba president abandi Gamal Abdel Nasser aba Egypt abobona bakafa hatu bashitama bakora non aligned movement amahanga agarya gata kujera America gata kujera Russia kujera aligned movement 1961 Yugoslavia bata yune kitebe hati ebyo bintu byahwira kare ebyo
kuza kushohoza billion atezo billion nka bitano izo zibaguziremo amamotoka agaratambuza abantu gwabo kurubaza twire ministers bitu abantu bakora mbitongore bitari bubona bimwe ministries zitari zimena zimwe bahiremo tukazonzo hati eze sente zona kurubaza twire nka Rwampara uwa munywano wanje King bakazibira izo Rwampara zirwe nzo nyingi nyine za ambulance na nibyo ahizo ba engineer babo ba Rwampara bakarga kugiye nze zimwe nibyo utana ka kuhereza example ya gobo ngabo King byawe yawe izo sente zenguto okubakazirike wanje nyine yo dine shonga yabo na DHO wabo na kaine issues ate abarwambara so kandi government no gwebanera ate abarwambara nyine taro ni ngwana n'abashuma everyday ate rwampare de sende batataye zingi uri kumarira ati nukumarira bigambo byanje Uganda tuyine jo Zambia sende president witu wihanga se mu Uganda honorable ijo akashoza report nango yaje president ngaro aza abantu babirenga byo kuzana mu report bakatoreka ngo president na joueur bijwaro buri zoba na joueur bijwaro bya miliyoni y'esente umwaka budget ye ya state house na joueur miliyoni 3 nkaga ati si umuntu wa burizo nkamayiko yana basa kujwara suite y'emitwaro shanje uwishe mweti ku kibazo Kongo ndira nari beto kureberaho yana basa kujwara suite because tubina bakujwara za myenda za student twaro shanje ebitende by'emitwaro 30 ukashanga umuntu na jwara yaza kite kito kashanga is a lawyer onka president naona ba urina onka president miliyoni muri konke myenda yakujwara wamureba hona na isya miliyo emyere what exactly is your point you can inene ni myende mwiya kubaro so ushanga za convoy hati president abantu bamukunda nkushanga ine motoka nka 30 oreba nka speaker aine motoka nka 20 oriza allowances ziba kubahereza uriya rureba ngo umunye Uganda wenka we tina hakufunira is expenditures nimbi expenditure bakabirira bakwatembaza bagita mu marwaro termo umbaze bakwibo marwaro netarumo ijwambire ni ndeba ijwambire ni following amahuri ubano bundu bw'icyo tinkumanya umucyaro umwana we urugiro kufera mu irwaro kasese nangani that's kasese bamuresere kasese has very many cases by the way even here last year itself kaferwa bachari 15 mbitukeyo even here there are very many cases nyewe ka basa bakumanya I have ever got a referral numa amarwa rugona avuga kuremera umuturu bamusindika one of my relatives was sent here na kaw atarumbaze edga imbazi teruho umuntu nabaru kubaryo nakaba na yamuzana akaba oreba umushawo yija kwandikira ngo yirukore tombazo tugutera umuntu atakafu zumusikano mutabuni omurwire dakwasa kwetambuza mutwara mutabuni no kireba oyiruka oshobora nicyaje urukurunda kabazi bakakuterira akapapura urukutaragaza nashanga ciruho bagumutere nashanga yafire ninguguza handi intino zifiro rutino rwarukanga tukarugamba ha twaruruka ururuka gomizi urwahariyenga kugira ngo rukagenda nangwa twarureba rukugenda twabaje ngo bashatu mwishutiro mukarunyuro GNTV releasing live ati wacereba ejo na komashonga ya kabiri nafuno gwire niziyoganiza konka Uganda ndushoza kubesente ebintu by'umugasho bitwakubire ntutamwe sente tuho tukuziteka ntuziteka individuals sente ya Uganda nangona na mu report ya auditor general kitiremu ngo Uganda cerensoro buzibu na neza sente zitukwehora nizi benefiting abantu kabantu ngo tuze kwehora sente tugurire bananke motoka tuze kwehora sente to financing ibi bana bagamba classified budgets tuze ko ngweno shanga tari ngo tuze kwehora sente tukore nkuto za Rwampara tuze kwehora sente tugure mbazo mu marwaro tuze kwehora sente tuombekera abantu banyamitanga government ikihora sente yagurumbazwa covid abantu batambirwa GNTV releasing live
King Michael hamwe na Bass. Reka tumuruka kitaba tugaruka no kwa Dr. Sumu tujya kwa tukuperera screen yawe ubaze kutuhereza niwe kibuzo ningo buhavuze cyo kwasa kwa nenda kongera program eji utagaruka. We need to identify leaders who know people's problems, who know people's needs, who know what people want. Nobody should think that what is happening today or what has been happening in the last 2 days is a mere change of guard. I think this is a fundamental change in the politics of our country. This is GNTV, releasing life. Gamba stani ya namba bajiri yawo Yesu ya wamba mwana wawo Amajini bikoliko byaje wawo Kastane kasambe kabeka Gamba stani ya namba bajiri yawo Yesu ya wamba mwana wawo Amajini bikoliko byaje wawo Kastane kasambe kabeka You got me from the street Now you've set me free You got me from the curb Oh yeah Kubadilisha dunia si masukuwe Kubadilisha dunia si masukuwe Aba Christ Heart Ministries niba kwisiho program The Encounter hamwe na Bishop Isaiah Mbuga. If you claim to be born again, the life of God must be inside of you. And part of the life of God is an attraction to go look for the full part of God. Otafewa. If God doesn't heal me, I can still do an operation. And then the gynecologist tells you, your womb has no capacity to carry. That's when people wake up and they want to pray. I would rather you pray now as though you have no option. So that anytime you're confronted with anything, you have the ability to withstand it by prayer. Program The Encounter buri Sunday kurugasha ikomye networka kwisia shahemwe zomwazi. Bakweto banyata kajirita mushawo bakweto kajirita amazina gawe Wilberforce rebo mu kamera ya GNTV basa yenda kwagara boda boda cyamaze mbwira cyo muri bwizwera nasemya ka 25. This one him Sultan omukwano gwenina tegumala
songa ate byoyagala zibyenina bana international bana internationali bana criminali bana musumali no wosoma wogenda n'ebipapula byo tebagala ebipapula by'amasomero bagala ebipapula bino bya Bank of Uganda. Gonza Freddy, the operations manager wa Jobline Western Uganda. Take a chin to trip on GNTV. This is GNTV, releasing life. We need to identify leaders who know people's problems. Releasing life Edgar AKAMPA nkusimira kimwe kandi wewale nakubayo akire nkakano basa kuterera sumu kandi go kuyajwa no jire ba screen ya waho basa kuterera namba yitu. I don't know if my producer yes sumu ya waho no kuterera okwasa kubayo no kwaziko kwasa kubayo no bundi niwe eteka tekiyo ine amnonga hamwe mu guturiza kwera ganerizo banengera kusimira kimwe amuri no studios King Michael na Bass kandi byomwe nabo teka teko bye kandi teka teko byona netubyaje ko kubiri ikigendero kitaje kure bihangayike nyine bya Uganda kabasa kukura kwa narutaje kabasa kujya kukura aguma ngenda to mission amunungu muri ugwire umukire kaka kandi kubasa kubatwe kureba ogwe mwaka gwe 2024 tukaza tutaha map kushanga twarwo mu mbere y'ituruho n'ingendisho baba tujya hanshonga ya mizo myanyetari emwe nemwe y'amashanyarazi yenguto yo businge y'ibintu bitari mwe na bituhinze mwe niyo ryokwe bundi wasa kuboyine niwe cyo kwera kugera inamba y'ite bya screen kandi kukira kuhereza iyo base kutera uburyaho uganiraho nitwe ningo base kugeza aho kwenda kutuhabura ningo ine kibuze cyo kwenda kubuza bamwe hari mu studios abo ko hari ubinye muno speaker King kandi ubwo no mwembetse ku rugaro wampara Michael no munyeto kurwo mu rutunga mu municipality Abbas no mutaka witwa aho mu Mbarara City specifically Mbarara City South abo kubo kwa Abbas akukira kubari then barohono bagezeho kwenda kwijana bo kubasa kutwereka no kutugambira bakubasa kuba batwiniye n'igentande batwiniye so wabo ryokwe basa kutera hasumu kandi tubase kwijarira twade tubase kureba o ineshwa bano tugambira then mishandi nija kwati amasumu kabiri n'ingashatu bitu tubasimira kimwe babareba GNTV programs zibaziri nyingi kandi tubaturuho ogwire bwona tubatwine programs zitarukushara nabo kutubana tweze program ndiwe nareba Bishop Jose nawe yashira hakana je kubana kutwara na soothing sounds urgashaha mukaga guciro ndebe paka hashaha munana programs zindi zibaziri nyingi kandi ziri kwiza kimwe so ari line hello GNTV hello yes hello niwe bari kusima amazina nawe watera Isaac watera ngai
Okay. Ekibashobire niki? Ekibashobire niki? Okay. Toine mucho kureba ekikwase kwangwira. Okay, webale ndonga Isaac kandi webale umurwe kubona nuko yaje kubona gamba cyo kugwasa ko ryo kwe niwe bitokatire sukonka abantu tuze kwenda kupata masumu ninja kugaraka mu studios byo mu ninja kumhereza kile tugirije fika kugera ubundi kugwasa kuba ine kitegateko cyawo hamuheru tugirije fika kwendera ni nafutandika abasi yabayindi cyenda gaceya cha Isaac Isaac ejonge yagambaho ubworo haro report ya World Bank nani shomaho kureba World Bank 2019 2020 bakajoza report ya irkwada Uganda bakashanga ngo abanya Uganda 30 ari Ghana they live below the poverty level hata arora ini yoboro ngo n'abanya Uganda 30 ari Ghana naboro ngo ni Uganda abantu barukubi GNTV hello. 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 Yes, hello. Tune shonga chendeza screen yawe, volume ya screen yawe. Amazina nawe atera? Wabari kusima. Amazina gawe? Muhumu za watera ngai? Okay. Abbas. Okay. Okay, wewe mwangu ninja kumuhereza dakike mwe nagaraka briefly na rubanga bangura gushonga yakire ngendo mission ningira twatumwe mu cyantu je kwata yo mwe bari mnongo myaka koba we bari nakutera. Okay, wewe bari ninja kujya bujo ngende abantu bari dakika nje munonga abo kujo program bari kugaruka wono muri bashikira hero. So basically tarikira abashonga ejo shobora archiko briefly leto amasomo reka tfereza tumalize n'abari mu studios abatakatire ningabazi kwa muza kongera kumusasa. Non-aligned movement na shoboraho nam ekigambo nchwayo non-aligned movement urukiko rwe ningashi umukagogwe gurumwa amahanga minji urukiko rukatanduka umwaka rukumo rwenda nkagana gumwe 1961 ekaba resolution ayibakoze mu rukiko urwashitame rukumo rwenda 5 Oruba isere the Bandang Conference. Umuruchiko bakarizovinga ngo batandikeho umukago guba kweta non-aligned movement. Initiator w'uruchiko rwe akari president wa Yugoslavia akari bamwita Josip Tito. Shijogwe akari ne ba president abandi unkabamana babire baruho batahibe akari mu president ya Dr. Kwame Nkrumah. Kar president wa Ghana na no chitinisa president Gamal Abdel Nasser kar president wa Egypt amahanga go gakegita gasharaho gaba mahanga agagizere ngugu gari hagati ne kibina mwene abo kuba akar mu ba superpowers babiri ihangari ya USA United States of America nani hanga ya Russia ningashi USSR emyaka ejo akarimo cyo bita Cold War politics no basa kuruyeto rutaro rwebigambo enseru kuronda superpower oragarkeho after the 1945 World War II hata mahanga gamaga kagera Russia agamaga kagera America kungo of course buri kimwe kikancija na implications wahagera America biru waba enemy wa Russia wahagera Russia biru waba enemy wa America
so agamahanga gagira ngo gaguma hagati gatine side turyoku mbona we are independent on our own so amahanga go ngo garije ibiro byo kwezerga naza kuva kambera gakafuna uruciko rwago aho nkahi mu Uganda so urukumarira so ndukumarira ibigambo byanje nangizire mu Uganda ningugiye mu bintu bishatu ibituremise kutunguka cyo kumanzana abagira ngo ni corruption ndukumarira cyakabiri nambagigambire ngo ni poor expenditure no basa kucheta financial discipline ibigambo byingi enkozesa yitu yesente enshohoza yitu tekubalansinga n'entasi yitu turiyanga batine munonga kunkantu shohoza munonga nane bintu warebo kutushohoza munonga ntushohoza kubi ebintu nkiyanga bitwine kutamwe sente tibyo twine gukora tibyo twine kuzitama abanya-Uganda benda amabwaro abanya-Uganda benda kutondunji abanya-Uganda benda obuhereza amarwaro habe mwembazi abanya-Uganda benda emishoreza hansi ebyo nibyo bintu abanya-Uganda bakwenda kutamwe sente zabo konga gano ushanga ngwito abanya-Uganda ese akasenda kutukufuna ntugura mba speaker amamotoka kasenda kutukufuna ntukadeko mu state house kasenda kutukufuna ntugura muzati ya gas zende zitukufuna mbwene njohoza yitu ushanga ngo umuntu omwacyaro hine cyare kinagire muga nashanga abantu barukubi konga banyore ko mushijo mu mugiga kayine nju yamana za mashoko za ishingiro ko muntu kayine nju yamana rusozi bagira ngo umushano wo mugiga wa kongore bani babeye bona bari yaboro hine ngazoku side ndikhendera ngazoku side za rukungiro ko kwezachihi banyoreke nju wekitini sa mama mbabaza kergenju yamani erhkar na nerugam na no town area mahanda urebo munda inemu all the facilities ayifaho inehona antayibazi kira abantu beye hona hombekereje kungangaza kureba ni babeye aba muri yaro baje binenju zo budongo abamwenju zabo zishakize ebinyasi barwani bowekitini so ndukendera ushanga ngo umuntu omwe ayine sente zakubire zinwe ecyaro cyo ecyamuheru ishonge yamuheru ninja niza kukigamba twatwijere ekeremise Ugandeji kudeveloping omwako guno cyo ndukushaba kitereze ni human rights human rights obugabe bw'abantu nigiriza ndabye haka no manya TV jine gita abantu bingi konka community y'abasalamu yantuma irakeri ndabahikize hariyo sheka wabo w'abasalamu n'umushatine nshonga nabamweta Sheikh Muhammad Twantwawi bazina geni njana giyahuje sheko gwe hinabirari drone yamutwara umwanya gutakumanywa sheko gwe na hati witene sayirga akibuzire so community ni shaba ngomushaya ino mushango bamureto mukoti bamuhozese bamukome umusharre bagene bamukome kandi yatine mushango mushaba murekure aze kushomesa abantu so ejo banshaba kandi kuba buri umunya-Uganda article 28 article 42 na article 44 buri umunya-Uganda wena aine right to a fair hearing nije bakamura so mugume no businje message je najisya nasigara ndi Abbas Adam wabari munonga bwana Edgar kula obunabe ni nkula kikumanyisa nkati nkuze munonga konga mwe obunabe nkiri omwana ngafuna chance na ali sante nkibire zimuze yabira yini ente kwiyabire gire ngoha obumwe yajukwata twatuwoze nkwa asande ngoha yajukwata amande ente wowe wabere umushangaza zikine nko bunyansi burunju esyanka sande kiro konka engoha kuzayiza kwata ente etine mani yakwika sande umushanga yayitira hansi mwenu abanya-Uganda nitwikirizana ngo abategeka bingi bakaba banyunyusa nkengo mbwe twine kugira umubiri gugumire
kugira ngo nezo ngo hanazaba nyingi nanguze kongera kunyunyuta twagira emibiri egangire niza kunyunyuta ngo ziratwite mbwenisha abanya-Uganda twenyueze kandi tugareke tutekateke abitara bitwaye tugira kuruga kare kona turiye twebikira abo kuba abo tutekateka ngo nubo bakubirinde batuyamba bari mu kindi bakaza kweshakira tunywere ture twami na bivyone biruho tumanye ngo ukubona twe kufa irizoba nibasa kwa bibi konkani jakene basa kwa bibi ntasigana kature Michael kakwishire umunyeto gwantunga mu municipality rukunde gumeho rukundo ibintu yayibembera ibyasigara bikurate webare Michael webare nakwisha king my moderator n'abantu batureba nyenda kusima batera amasimu n'abasindika za message aza bibro bw'iryaha negera ngo amuherwa byona araba ubusinguzi araha amasiko kandi hagono gutura kugira ngo cyo takabwine hati inchakare no hija kuchibona icya kabiri kugira ngo nyenda kushaba abanya-Uganda ngo government kwera abere neza gukora government ishimire gukora nibo nko muntu okore byo shimire gukora mwerinde none utakaza kugira ngo government kandi itakaza kutangira za sirimu n'inji ni urebe ngo magaraga ugizirota wagakunda kandi cya kabiri mu preparing n'abana banyu kugira ngo nyensya ebe bituriye turwanira amizi amashanyarazi imihanda kumira babyizire eivi wo birebeho ningo mwana wawe gerata abirebeho ninga kamyera no kubashaba kugira ngo niwagire cyo wa producing umuryo go muhanda gutwaza gukora namwe kategimende cyo bizakora rwambara amashomera guturiye ntuombeka amiza guturiye ngezo kusika amashanyarazi guturiye ngezo kusiyo mbantu nyensya ubwo muhanda niwagire cyo wavugaho batakora umuhanda ukabonera kandi ukashanga twine cyo gukora byo gutwara nkayi umukatari ninyenda kuhendera ndikushaba government mana president rohokiriza road agent advisors bawe GNTV simu sorry television age mukamanje president ukatwasa district ya Rwampara itwe watwasa ngo tukore konka ine byo taratuhire district yitu teine byo maje kushare imihanda obo bwire imihanda yite siskire tubirenturirainga aftiza districts byo mu Rwanda na yuno konka yunura na yine imihanda fi na districts tuzitizamo nabo bine imihanda gizireta efire kandi binesende zo gukora ki imihanda hadito Rwampara tubinesende zo gukora imihanda konka byo matuzire suta tubi mwana nyenda kushaba president n'imbabazi nyingi ngo twase mu mwaka gutwatandika nango cyabiri hari nko mu kwa kabiri tubone byoma byitu tukorera abantu imihanda kandi abanyarwanda inja gumanimba behiraka inja gumanimba imbashura inja gumanimba gambera kandi impendera no kusima general management ya GNTV kugumane tuhereza opportunity kugira ngo interacting n'abantu bitu ako bahine bimu kutushomaho kandi tuyine bitukubashoma very good wabare munonga nimbendezo mwaka murunji kandi nyenja kare ninja kuba ndi umufirdi njiri gambutsi nja kuba ndi umufirdi nja kuba ndi mwizi nza kushuma bugamba nza kureterwa ndija orokoraje nduko monitoringa projects z'amashomero imihanda na namize bariyo bakora kugira ngo abantu bitu bafuna ubuhereza webare king kandi webare kwija webare Michael Munyeto abwantunga mu municipality webare Abbas Adam niyo kubarotereza kiro kija n'abandi EDGAR AKAMPA twatuje Omushana Gw Ebyobutegyeki imbasimira kimwe nimbe baza webare producer wanje Isaac kubasa kutuhereza program nungeji program ya soothing sound yo neta hamota kagizo karugaho mukama kwira